Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 27 tarík Me 2024, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zará Mogoré support goré, mor kéyale baittar hotá tiriya, hom hotá, gom hotá, gom hotá, mozar hotá, endilla hodún hotá naiya. Zará Mogoré support goré, oinno koume diya. Din Islam, añára uggúa Islamor dinor mazé foida ói baade, tóile añára Mogoré support gorír. Mane aññí nogorír, oinno kiyé gorér. Ítare ín zeto zone gorér eriya, mor kéyale honó zonomor duc asé ni? Yián Ei ze hotá ekkán gorom soler hísabe, eilla eriya fangká sári diyon de abbar. Boiyar goríle golok goi. Iín honó manúic zonomor duc ni. Arakan Army Brotherhood en hoódde zorur Arakan Armyr ókkolor baf ókkol ziín asé, híine ibár maar fóti, ibár ma, iye de asé, foóila uggúa zamai loilde manúic iíne Mogoré ziíne support gorér eriya. Iíne foóila uggúa zamai loilde ibá zorur Mog óit fare. Hotá ek hobi hobi endilla. Kiyá e bafir dua. Ek doillar bútore de hono, uggúa maincór bútore dui tin doilla zonom ói no fare. Illa, ma mori, baf mori giyói, ítarar Mog zibá baf accíl íba mori giyói, tóile maye musolman hán goijjé de eçé manúic iín óiye de óibo zorur. Arakan Army Brotherhood hoódde, Arakan Army Brother ókkol hoódde, hókumot sára sorkar noóile híinoré army bula no za. Sarasor ziínoré, ziínottí hókumot no, sorkar no, asóra no bone, ítararé tobbong hoóde bagi. Tóile yían golot. Zalin Kesa Bangal hotá ar yíanor hoóde Zalin Kesa, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Íin hoóde Zalin Kesa Bangal hotá. Tóile Arakan Army brother en hoón mani big brother óibo. Tóile kiyá maye biya ibá bowaibar agottí ar uggúa zamai loiyé de ibá Mog, tóile Mog híba kiyólla eçe de dheilot meilot ek haza kila bilor mazé ikká dikká ek haza Mog accíl no niya. Tóile íbar Mog, Mog híba mori zonor baade báiyain híin eçe táigiyói. 1942-or mazé ek haza, ek haza endilla óil de no niya. Eé? Yar foredi manúic aiccé híin endilla. Te bái, maye, báiyain te eni oto Indonesia uggúa tuñí eçe biya goijjó. Sai, Indonesia uggúa tuñí biya goijjó, íbaye fua fañssúa óile udda, sairgúa óile udda, híin baforé gosái di, cút, ekkuare górot. Íbattú fuain hudún eçe eri aiccé, teri aiccé, iín bizinis goijjé mani íbattú iín honó hotá udda nái. Iín honó hotá udda nái, añárar uggúa fuaijja bái. De asé fúañti ham horos goittám. Te, de asé, bicí maincé sine, Mongdori adade. Kilo kamsamma ham goittám duwa. Uggúa Indonesia biya goijjé. Besara mori giyé, Allah rahmot goró. Te moribar agottí, 1 bosór 2 bosór agottí, kintu 1 bosór 2 bosór, 2 4 5 bosór agottí, fuain ín félai, tinnúa tinnúa fua félai beçi cót. Aró endilla beci maincóttu dekí. Te fuain de hoóde ma loi eçe hotá totá hoó, forottí teyó mori giyé eçe. zerfua uggúa accíl, íba mori giyé bolla, morotfua uggúa duwa, uggúa duwa accíl, ín eçé ham horos gorédde dekír, mote gañçe. Hoitó saidde ikkán ó masala. Hoidde itarar Arakan Army Brotherhood en hoódde, tóile yián buzá zadde hono, ehón asé de bate maye zodi fijottú biya goijjé de íba musolman hísabe itara foida óiye, mogor itarare bái hoó forer. Noóile endilla asaitta, keéngorí ere hoijjé riya. Ar tuáñra doinor maincótti, doinor manúic, uttoror manúic, zin de asé age musolman tusolman goré, tuáñrattú musolmani noóibo, tuáñrattú musolmani noóibo, beci maincóttu musolmani abar gorá foribó. Tuáñra musolman boni no faribá. Tuáñrattú beci maincóttu musolmani abar gorá foribó. Kiyá? Moge musolmani goille one no, yián halote hoi no farir. Hoi no farir. Ar ite honnántu hára foré, honnántu no háre, íno ite hoi no fare. Asóle tuáñrattú Ekkán dukkót bazilam diya. Matár sul hokkán asé de, ino zaibo de no niya baba ekkola. Hotá kessú aiccíl. Te in de asé. Ó, hotá arekkán ere bútore asé. Tuáñra hono honódin hóc beccíla né? Hóc, hóc. Mokkár mazé, Minar mazé hóc goré diya, hóc beccíla né? Kissú hóc sura ókkol asé, hóc sura. Yurop, Amerika wagaira wagaira, ikkar maincé, iya Arabor kottika duror darar maincé, dadalla uggúa, dadilla uggúa, moulla uggúa, nanalla uggúa, nanilla uggúa, hóc ane de. Endilla yó hodún najaiz lob fai, añárar mazé eriya, endilla manúic hodún najaiz lob failam. Doura durir mazé bout manúic de bout dilla lob fai de eriya. Itattú hójor motolob, itattú thiya motolob, soya. Ze hój der, ze hój der, itattú hójor motolob, hoda Allar waste uggúa, añár babolla uggúa hój gorí dis. Houwa hoda añáttu faijja hoda manúic asé, tui de sára 100, 200 de. To, maar feçot uggúa asé de híba hoddó, maar feçot zodi 2-3 mac uggúa táile híballa hoddó, duwa e bosór loiyóre ar 200-400 basé, ín aiddo bosór gorí, aiddo bosór ossón no faile. Hój, hój. Bodola hój hoó de ín iriba. Endilla kissú manúic najaiz lob fai. Itarar hójor hotá zane do. Eçé Mogor fúti tal dedde eçé. Ó do doinor manúic. Ingilic gan uggúa cíki raikkílam, bas golaye than no dedde. Etolla, noóile ibár mazé gai felaitam. Tóile ó do Mogor fúti tal dedde eçé, hój sura. Eçé bicí ida asé, Rohingya koum dukkót fori giyé de, ARU bonone. ARU bonone Rohingya koum bicí dukkót fori giyé de. Boinne de boinne, dahaitor átot fori giyé. Dahaitor átot fori giyé. Rohingya koum Mondu zali giyói, Busidong zali diyé, Rasidong zali diyé, manúic 10 lak, 20 lak, bekkún fargarai diyé de, héddur nuksan no. ARU ye zeddúr nuksan goijjé Rohingya koumore. Tuáñra hín gorí lo, tuáñrattú hamot golibo de. Fore gom gorí mozbut hamot aibó hotá iín. ARU ye Rohingya koumore ze kisimor rep goijjé, Rep hoóde yían ki hoi faro né? Ingilic hoito saidde yían, mani Ingilic, rep hoóde Ingilic hotár mazé. Rep hoóde yían Ingilic hotá. Adama bazi goijjé hoódde, adama hoódde Mog hotá, bazi goijjé hoódde yían Satgar hotá. Añárar Ansari sáfor hóborot hoódde adama bazi goijjé hoó. Rohingya hotár mazé yían hoitó sailé, rep goijjé de yían hoitó sailé, maiyafuain ókkolore bola zuri burai goijjé. Guñça Rohingya koumore burai goijjé de boi de yari. Solla goríyore goijjé de. Engori no. Solla goríyore goijjé de. Ei yari. Goijjé de goijjé. Hoissura. Ibá ki lekké de, honogguye inore tafsir gorédde de. Muhammad Abdul sahab, you are right. Thank you, thank you. Hoissura, hoissura. Ó ma, Beras Olimin. مجھے پیار ہوا، پیار ہوا خالہ میاں۔ Urdu gan gai. Toi, Bera Sulimin bole. Yían añí Sulim. Añí ene nam ottói baki ói yíanor ekka karigori fuillam de. Ote ene, I love you too. Ó, Korim Ahmad. Jazakallah khair. Asól hotá de ARU ye Rohingya koumore ze kisimor rep goijjé, bola zuri ze kisimor bola zuri burai goijjé. Tuáñra an gorí endilla hoi faro né, ARU mazé tiya hodún goille de inor hisab faiba de hoi faro né? Eé? Hoda hoda miula uçer akacor uore, talto boine cari urar boiyare. Tuáñra an gorí hisab faiba de, ARU r account or mazé foicá hodún goille, ARU boinne lota. ARU ye to honokkán halalar de hono ham goijjé de héndilla naiya. Tóile ín foicá hodún goille yían tuáñra zaniba de an gorí hoddinor bútore account lombor só ín tin zaniba de hoi faro né? Rep goijjé de eçe tiya hodún diye. Hawa hawa fuli fuli. Aijjar hotár mazé eri ARU ye manúic ín hodúnore systematically rep goríbolla buliyore koumore lagai diye. Ibá YC zoriya óiye. Oinno Rohingya hoóde bálailla fun maille górot zai hoói de, en hoóde. Yián Rohingya hotár mazé hodún bosor hoóde eriba. Iín ki añí maincór moiddé hoi farir né ba? Toh, bálailla keén keén goré din górot zai hoói de hoóde, yíaiyó de asé, OIC ye de asé, bálailla maijjé na? Te eçe esan ugulu mugulu sugulu mugulu ziín accíl ín de barat gorí gorí ziín há foré ín háiye. Ezzon de meçir tole goillói. Meçir tole beggún gala foribó. Tar mani endilla bura nam loiyóre golon nan, gom buli no buzir duwa. Honnúa? Goror din kor di teri. Allah keng keng gorer no zani. Bas duwa te golattú no aiyéra. Añár duwa lage te boi táikke ne. Baki yó hoódde. Aññí duwa goittám, tuáñra ekka amin hoitá. Duwa de goittó mon no hoór, zulum goijjé hísafe. Rohingya koumore rep goijjé. Saniyan ehón abbar goródde rep. Honnúa, tuñra yá goittá de yá, acting, acting, acting goríbolla ezzon uiththé diya itiya. Ite abbar noiya gorí gorédde rep. Itare acting goríbolla óile hodún damic ókkole banai diye. Damic hare hoón hoódde óile, ya ite da asé, maincé soda bodor goríyore, bíça besi ói de, damic eri motamuti. Maincór hók mori goróiya, maincór hók íte hái féloinna, íte bura alfaz neelai doinna, ítare hoódde damic en hoódde. Damic hodún. Sistem banaiyóre damic hodún. Kiyá? Aij foijjonto zodi ekkán ham óiye en hoódde óile, yíanor mazé honó issue nái, honó ekkán ham óiye de endilla nái. Ítara hodún hoibó, ARU zoriya hoóde, OIC mazé, giyanone, ICJ mazé kes óiye. Gulam ke baiccó? Ó gulam ókkol. Endilla zodi buzó de óile de golot. Tui gulam, manúic gulam no banais. Tui tor baf, tor oda guccí lota cíyor beggún gour háitte, tuáñre Arkanor no, Arkan har yían ó hoi no faros, Arkanor mazé ki asé yían ó hoi no faros, Arkan kiyólla hoóde yían ó hoi no faros. Héçe zaiyóre tuáñrar bafe tuáñrare biyaiye buli tuáñra eçe duk fai. Arkanor mazé tuáñrar maa baf eçe giyé zaiyóre biyaiye buli añára duk fai. Há, hín thík accíl, añárar bása furu safekki gorí golot goijjé dé. Baáz óiye dé asé, Bangalottú ziín noya noya manúic faraile mottor, Lawaka uzimu baáz uziba accíl, íbaye Bangalottú manúic faraile mottor, íte honó halotor no honó halotor dóriyoré, híbare dé asé, Bangalor hon zagat dé íte lekí di felaitó. Eçe bása furu safor fiçe uore zottót foijjai, uite kuccaite kuccaite, deputy safor fiçe uore zottót foijjai, íbar zottót kusarer, híba edere uitare kusare di. Tui Muckali, bazo hoódde íba Muckali tui, to Muckalir mazé, dé asé tui hon zagat táikkos, honna honna foijjos, tor mar nam ki nam, tor bar nam ki nam, Dhaka hodin aiccíli, Aikkabout hodin táikkos, Rengun hodin táikkos, inte ham yían kengóri loiyos, innela diye mottor. Yar fore manúic giyé dé hínor lis sára ói giyói. Ín ín diya Mogor brotherhood ókkol. Yar agor kintú ín, dé asé Borma sorkarottú direct lis asé. Noya manúic hozon. Aung San Suu Kyi ere, Aung San Suu Kyi ziba hoóra, Zunzuni, íbaye hoódde Arkanor mazé 50% noya manúic. Añára étalla ítarare citizen no didde. Rohingya nai de no, Rohingya asé. Accíle eçe asé yó. 50% noya manúic Aung San Suu Kyi hoódde. Te endilla hodún manúic, í hoçé giyé? Ze honó decór mazé zali manúic palimenot, yián kiyal gorá foribó. Ze honó decót zali manúic ziba asé íba palimenot soya. Arkanor mazé Doktor Remon hoódde ítar bái uggúa Bangladecór mazé, Rangamati hoódde eçé Bandarbanot, Bandarbanor mazé doñr singar. Bái uggúa Bandarbanor mazé doñr singar. Íte Bormar mazé MP. Sumiya Reza Lingani hoódde híbar beça Bangladecór mazé MP leikká, MP sitor manúic. Sumiya Reza Lingani hoódde híbar beça. Doñr dorgin dekódde. Thóñi hoódde uggúa Aikkabout mazé MP, íte yó, ítar beçi yó. Í egana uccí beggín Bandarbanot. Ítara Boricalor Mog. Boricalottú Bandarban giyói de ar ere. Tará hoçé ekkubare palimenot saya. Ze honó decót zali manúic ziín asé híin palimenot. Mog nái. Íte hoói fare Mog ze Rakhain zibá asé íba hoói no fare, íte dec hoikkátte hoikká zargói, íte duwa bák kadde. Budu. Uite hoçé palimenot. Yá yó eçé añárattí ARU mazé ziín goillé de hodún manúic asé yá. Na ítar bafor, na ítar. 99%, ek fisót gom táile íte ki goríbo? Na ítar bafor, na ítar, na ítar mar, na ítar ze zobinot foida óiye zobin yíanor, na e decór. Kessú thík nái. Ítare tuáñra rep goríbolla lamai diyó. Ítattu motolob hoçé suror, suror nozor hoilla. 24 gónta hoçé suror nozor hoçé foriyar zefot kisot. Suror nozor. Íte sob somoi kisot mazé kiyal laibo de. Ítar ibá buska loi kengori duñr din. Tó íte zettór mazé héndilla manúicor fua uggúa eçé palimenot foóñiccé. Yá híte ítar nozor hoçé koum giya pahár me íta añátti inor uore dhondi ore tó añáttu ana loi zaga foredde. Ehón tuaisó, bisarisó, kessú nái. Arkanor mazé AK foto asé, Sichu foto asé, BK folana foto asé, dosana foto asé, in honókkan itarar baf mattú kiccú asé né só? Asé e haddanottí, híino fucá di loiyé dé no. Híino fucá di loiyé dé no. Táile, zarattú táibo, bout maincótti, Briticor ekkán horon só asé, Britice ho bosór accíl Borma ede hailla foruwa no faiyé dé. Mane, yar agottú British accíl to, Briticor horon soda hosé ekkán. Tuáñra báca manúic zodi no óile, Briticor ekkán, British ó de eilla beggún goijjé, zaga tina, zobin besa kina goijjé, Briticor ekkán horon soda hosai, Briticor ekkán hebada hosai, Briticor loi rag goríyore zobin uán añí kinní de, British ó de zaga zobin in beggún goijjé, ó de besa kina goijjé, beggún óiye. Sai? Nai, tuáñra noiya manúic. Ta ehón ói giyói, loi giyói, bái, yar rep gorédde yián ki hoi faron tuáñra, ehón rep goré hoiddé. Ehón soya. Kule hale nizam. Wai kiya? Internally. Ki hoilé? Añí internally. Giya bair gora bailan de, iba ki hoódde, zero point maribolla, añí internally bair gora bailan de, de, ehón lamba, ziba lambu de, ziba toiyari, iba ye hoódde, acting di ziye hoilde. Giya made zero point maribolla, añí sensitive issue de tallai loi. Ó, buzi de, ó, maze ondore di gura cór gura di belai de sensitive issue hori giyói. Tuáñrare Busi Dongor mazé zalai diyé de, yián rep goijjé de, óine no sóna, yá hoçé hoó. Yá sensitive issue no, yián te direct issue. Direct issue mazé kiccú gorá no foitté yá. Keén? Kiccú gorá foitté direct issue mazé. Mogor. Nogoror kiyá hoi fare né? Ó bái, dec giya pahár matu mut, ó giyagan táil óiye. Ki? Añáttu power gan táil óiye. Inte manúic ikká tikká ham tam mori ore uggúa thík ói zaibói goi. Ze zikká moribó, moribó, zikká basibó, basibó, enten goitte goitte UN e, MUN e, enten hu goribó. Akerottu añára aiyóre ekkán statement nelai diyum. Khalas! De mari statement ekkán akerottu nelai diyum, ARU ye sensitive issue r uore de asé statement yián bair goijjé de. Kiyá? Ehón de statement or zomana. Ar tuáñra hono mikká line sain ói faille statement ekkán bair goijjó. Tuáñra basonor hono point ere nai. Statement or point de. Internally statement bair goijjó. To hoite saidde, Arakan Army Brotherhood, ARU, da asé Sisterhood, in zedún dekóra, in bekkúne tuáñrare rep goredde. Ói Rohingya koum ókkol. Añí uddari. Bekkúne tuáñrare rep goredde. Ar hodún manúic beci barik kuala. Añí koumor abas. Añí koumor abas. Allah cukriya. Tuáñra zará niki message ókkol dor, dicár, more beci diye ere. Añí de ar fori sai no faillám de. Hossura ki lekí de? Berabazi fora. Aró kessú fori faittám falla. Are, Muhabbot, Mujibur Rahman, inta min. Wallahi, Arobi kulum kulum kuwais. Tuñí zainnó bái. Wallahi. Khairikum, Allah ye bekkúnore jazaye khair douk. Bala, faro no so. In kessú hotá ókkol de asé, in tuáñra dóri raikkó. De, hon hotókkon mori biccá ni? Hé? Okar din mori giyé, okar dinor fiçe uore zaiyóre Mogore support goredde de honnó maincé? Kiyá bala ham gorile notija bala neelibo. Kamal Hussein, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh mori giyé, Allah rahmot gorouk Nurul Amin bái. Híballa de bout maincé dua gore, Allah inolla huni ki ekkini gori ore, Allah rahmot gorouk, hén udda no ho manúic in. Eilla no ho de, hoidde, dilottú no aiyé. Tuñí ekkán koumolla kessú no goró de óile, etto boro uggwá cizore hijack gorí óre rakí diyó. Edún duniyair freedom ókkole, duniyair eto boro boro dece banai diyé de ciz uggwáre, de asé tuáñra rape gorí gorí táki giyó goi. Tuáñra híbar uore amol no goró, maincóre yó amol goittó no do. Toi koume de asé íbar zoriya guñça dec furai giyé. Íbar zoriya guñça dec furai giyé. 2012 ttú lóti ekkottí marar mazé ekkuar halas. Halas. Te yá yó aijja hailla Busidong, Mondu, Busidong furai giyói. Te koum endilla. Adani dale sainno bire zar hotá fune, tar hotá miça, ze de asé duwa bad de, ya moge duwa tinno tarare bad der gomor natok gorer, gom kuwalai bolla natok gorer de hodún powder asé de mukot dile hanna kañcani ai. Te hañcani no aile bola zure hañcani aibar toi maincé gom hoibolla ri. Te moge diyan zette powder diyore hañcer, koume hoódde, "Mamu, tui ye bala. Tui mamu raikké motto zerfua gua hok giyó, gua zerfua gua loi za sana, iba tui loi za hagoi." Endilla ari. Te ei koume hikka sairi ya. Baki raha, dase gom bonibolla nizottú kucíc goille gom boni no fariba. Duniyai thíyattú gom hoó foribo, koumottú gom hoó foribo, Allah ye iyanore gom buli buzibo de tuáñr amolor uore. Tuñí amol gom goijjó de óile borna nai. Sada Abdulla óiyore óde. Endilla ari, e decót óile fua zagói, oinno decót óile foóñsi zagói, moille. Bas eddur. Kiccú goribar nai. Allah beggúnore toufik douk buzibálla, bout hotá hoiyí. Share tiyar no goijjó, maincóre share tiyar no goijjó, gora no goijjó. Eddurot asé, eddurot to bout bála asé bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Facebook or mazé honi ki asó ni?